Anige ndathi gukenda gurukia wira wa Dolphin na ndwari angi no kae Laikipia kwanja inyui muri guku Nyairobi wenda waramanu ri ugoka na ni we gatonye Laikipia ri kuigwa riu ndikwira ati mundu ari na kagunda ri riu mundu ari na kago kagunda titari guku kwanyu Kiambu githunguria mundu uri na eka 3 ni gitonga kinene muno tege Ungĩigua mundu akwira ati nindi kagunda Laikipia ri riu araria uhoro wa eka 50 kana eka 100 Ungĩigua mundu agikwira ati rindi na mugunda Laikipia riu arauga ari na eka 1000 kana 2 yes Laikipia ni handu harie reke ngwire oya Nyeri uga Nyeri uga Murang'a na Kirinyaga na Kiambu na nuthu ya Nyandarua na ongere Nairobi ho muiganire Laikipia thiini na mutigie kagunda kanini haria gakuki koguo wetha waramanu reke njoki mari ukunjuritie tumba Nyahururu nima undu ucio tutirikitie no ni kwenda muthikiriria ucio woria tumutariria atiriri ni undu uri mubango-ini mubango kinya drawings ni approved na ki ni tondu point yeho ni ati ndugira andu ati umai haha na matire haria mathii kurutira wira so ugira toria turekire Nyanyuki bus stop ri ni gwaka riu andu acio mahote gukorwo na handu hega mararutira wira na mubango ucio ni very advanced ungijuria timeline igikwira hihi within a year ni undu ugukorwo wikite atia urikite na ujigwe wega ndinauga ati rucio kiroko Tuesday yakwira within this year ito ndu ni nyumba ya kini complex giakwo na nikio ndirauga mubango wake uniki witiari he muthuri wori uhoro wa Maili Samba uga kiwanja kia muingine na tagi gia thoko na gia cukuru na oneo ni information enough no akona information ingi no ni ya he gwenda kumuhe umiriru atiri tari ungirora andu aria marageretie kunyemelea Kariunga Dam andu acio tha ici mekinya magiciririo na turona Ngai atuteithia nitukumoha umwe kiuga jaji ya gutu atia no kuringana na ushahidi uria so tuli very serious na ku reclaim public utility koguo already augite uga thoko na thukuru uguthii ngarore no akona tuthikiriria muthikiriria witu please ungihota namba yakwa ni 0722 815 931 ungihota kuhe information ingihotithia kumenya wega no ngene muno nigetha hote kuoya hatua ya gisheria kurikaba alright reke riu tuoe o thimu cigana ona nige